I'll never forget this day. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Medichan Art dengan Iksan di sini. Oke, di video kali ini saya akan membagikan cara membuat efek suara Google melalui HP Android. Yang di sini saya memakai aplikasi Chrome ataupun Google juga bisa, dan tanpa aplikasi tambahan. Untuk teman-teman yang ingin membuat efek suaranya, silahkan simak video ini sampai habis supaya paham dengan tutorial ini. Bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe channel Medichan Art karena subscribe itu gratis. Dan jangan lupa like, komen, dan nyalakan lonceng notifikasi supaya teman-teman tidak ketinggalan dengan update terbaru dari channel ini. Oke. Untuk mempersingkat waktu, kita langsung ke web browsernya. Di sini saya menggunakan aplikasi Google saja. Di sini diketik sound of the text, ini tulisannya. Oke, yang atas sendiri ini kita klik. Setelah itu kita tuliskan teksnya di sini memakai bahasa Indonesia ya, jangan bahasa Jawa. Di sini misalkan saya ketik Medichan Art melayani segala macam percetakan. Di sini untuk voice-nya kita gunakan yang bahasa Indonesia. Kita klik submit. Ini aplikasi memerlukan koneksi jaringan ya. Oke, kita klik submit. Setelah itu kita dengarkan dulu sebelum di-download. Oke, kita dengarkan dulu. Medichan Art melayani segala macam percetakan. Nah, apabila sudah pas, kita langsung download saja. Oke, kita download. Ini hanya sekedar contoh. Oke, untuk membuat tag yang baru, di sini klik ketik lagi. Jangan lupa subscribe channel ini. Kita klik submit kembali. Kita play. Jangan lupa subscribe channel ini. Ya, apabila sudah pas, yaitu kita kembali, langsung kita menuju ke file manager, biasanya di folder download. Kalau saya ini memakai HP Xiaomi Redmi Note 10s. Untuk download di sini, habis download tadi suaranya. Oke, ini dia Medichan Art melayani segala macam percetakan. Oke. Dan untuk teman-teman yang masih belum paham, silahkan komentar di bawah supaya nanti bisa saya jawab untuk komen teman-teman. Oke, untuk video kali ini cukup sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.